Kalau nah belum. Jadi dia jangan juga dia terlalu tinggi sekali sampai 130 Oh, cuma sampai tipis itu tergantung sih. cuma sampai biasa. Kalau yang begini yang tipis-tipis berapa? 100 ya. Standar iya. Oke. Dari tadi dia ini. Baru apa tuh forward itu dia? Yang di tengah, tombol yang di tengah. Iya, Untuk maju mundur. untuk maju mundur. Oh, Iya, iya. nanti sebentar sih. Bukan? Ini nanti dia so ready itu lampu hijau so menyala baru boleh. Kalau nyanda belum. Iya kalau macam bakaran sama tapi kalau Baru forward kalau nah itu kalau mati kan berarti belum ya, iya. belum siap ya. Ini baru mau ulang, mau ini forward. Kalau dia balik Masih mau ulang lagi. iya yang ini yang Oh iya yang maju mundur. nah 80. Kenapa 80? Kan so ini. Oh, jadi saya tinggal 80 boleh Boleh. DP yang kedua ya. Iya. Iya kan? Oh gitu. Itu ombak-ombak ini kenapa? Kan so ini ulang-ulang kali kok. Oh gitu. Kalau yang forward ke depan nih, Iya. oh, itu balik. Oke. Baru perawatannya gimana? Ini tidak ada garansi. Hmm? Tidak ada garansi ini. Nanti itu Baru kalau dia mati lampu gimana? mati lampu. Iya. Hmm? Ini kalau mati lampu bisa kurang. Gimana? Hah? Oh, jadi ini tetap dipasang Iya, ya? tetap dipasang. Oh, jadi cuma begini. Iya. Nanti Atau dia kalau macam kayak bau mati- tidak di ini? Tidak. Tidak, Nanti cuma dia begini? kalau macam mati lampu. Iya, coba. Bisa. Misalnya kan ke depan. Iya, kita oke. tinggal putar saja itu kan. Boleh mau tes? Tidak boleh? Boleh. Oh iya, anggap saja mati Soalnya lampu ini kan? sama lampu-lampunya nanti. Ya, enggak. Hah? Ini baru kenapa? Itu, anggap saja mati lampu kan? Iya. Toh? Nah, berarti Ini kan boleh. sama pola. Untuk anak putar akan ini. Oh keras ya? Iya. Oh. Anak putar akan ini. Untuk sama saja itu. Hmm. Tapi ini apa? Hah? Boleh. Cuman karena sudah putar, setengah mati. Mesti kasih menyala so? Ada yang Mbak ini. Ikut ke mana? Ini dah. Kan? Nah, coba pada saat mati kan? Coba seumpama pas mati lampu. Pas mati lampu. Iya, tapi ini nanti mau angus nanti, ya? Nah, coba putar. Putar pakai. Coba tolong Pak. Ini anta utas sekali. Nah, angus kan? Lagi-lagi yang putar. Kuat, kuat. Kalau jadi dia pakai ini bukan buka langsung ada Keras sekali. Sekali. Sekali tuh. iya balik Oh, dia mati lampu iya dia pakai itu kalau misalnya ke depan jadi itu orang itu harus buka
Jadi ini harus dilepas ya. Iya. Bahaya juga kalau mati lampu ya. Baru yang asli-asli.